Ffrâm Blodau Sych. Bydd angen blodau ffres, papur pobi, llyfr, trwm, gefel, glud, siswrn, brws, paent, bach, ffrâm, llun, gwydr, a pwysau, trwm. Torri coesau'r blodau gyda siswrn. Agor y llyfr. Gosod darn o bapur pobi yn y llyfr. Gosod y blodau ar un ochr y papur pobi yn ofalus. Cau'r llyfr. Gosod y pwysau trwm ar y llyfr. Gadael y blodau i sychu am 2 i 4 wythnos. Tynnu'r pwysau trwm oddi ar y llyfr. Agor y llyfr. Blodau sych. Rhoi glud ar y brws paent bach. Rhoi glud ar y blodyn sych gyda'r brws paent bach. Gludo'r blodyn i gefn y ffrâm llun gwydr. Ailadrodd. Defnyddio gefel i ddal y blodau sych bach. Rhoi cefn y ffrâm llun gwydr yn y ffrâm. Ffrâm Blodau Sych.